Mwanche omorigereria o Enka TV nebiro binde ngokwaregania, erinde nkoretere omo omogano bw'omong'ina oyomo oyio ogotoka ase ekenyoro kia Kianyoni ekegotoka ime ye sublocation ya Boisanga 1 eyio egotoka ime ye location ya Obwari ime ye ward ya Ekerenyo ase econstituency ya North Mugirango ime ye county ya Nyamira. Omong'ina oyo orwarire ase engaki entambe na oborwaire bwaye nigo bore obw'ekerengo kia igoro naende bore obw'ogokumia. Buna botambe togoteba Inka TV nigo tore bosio gokoretera emegano eye yonsi na gokworokia ekero kende abanto emechando bagoetera ase amagima aya. Onye kore buya togoteba ng'a goika omoakere Nyasae mbuya mono ekiagera kwabokire, na ekero ore buya goika omokonye oyomino ekero abwate omochando. Nakwareganirie gocha ase ekenyoro eke gia Kianyoni erinde nkoretere omogano bw'omong'ina oyo ekiagera noo are iga iga nachie gototebia amarieta aye ritang'ani naende atoe omogano ase obwagare ng'a ng'aki achagete korwara, ng'aki aetire chinyagitari na goika bono ng'aki agendererete. Omong'ina karatotebie ng'a amarieta ao ng'aki okorokwa? Amarieta nateba Jane Mura. Ee Jane Mura. Mhm. Eh. Eh, bwona iga. Eh. Eh, karatotebie ng'a omochando obwate bono? Ngetere nokorwara oko mokorosi. Mm. Eh. Naki gwachagete korwara? Nachagete korwara egento egesinini. Mm. Egesinini ng'ai gia? Koba buna ng'ake. Mhm. Ndi gwa onyore omwaka gwachagete korwara? Nararwarire emiaka emenge. Emiaka ang'e ere enga iga omong'ina? Nabo oratebe kumi na nane iga. Kumi na nane? Eh. Kumi na nane orwarete? Nakorete abana bane konyora sita. Mhm. Nkarwarera gati abwo. Ekero nabakorire bonsi. Omwana ogo omoke pi emiaka ere nkabwate? Emiaka yabeire are. Yabe okorwa enyaroka eye magega. Ee mbarenga bare? Sita. Abanyaroka barenga? Nabo bare bonsi. Abanyaroka boka bare? Eh? Abanyaroka mbarenga bare? Abae? Abanyaroka. Abanyaroka mbatato na abamura batato. Oo. Nabo kwareng'aneti buya igo. Ee Nyasaye buna abangete. Mbuya mo- mbuya mono. Omogaka nare? Yaya taiyo. Mm. Eh. Omogaka gasirete? Nabo narwarete, Mm. omogaka karo. Mm. Akamanya gocha gosira. Okay. Eh, bono ekero gwachaka korwara nkwachiete nyagitari ende? Nachire chinyagitari chinyinge chinyinge. Ng'ai gwaetire narari narari? Nachire Nyamira nonya nkabere gatato. Mhm. Naende nkaenda ekwende ere Ikonge. Mhm. Omonyagetari nare okobwania Ikonge, Mm. nkagenda ororo. Nka rende konya ko igo bono ekero narwarire, nari nkogenda, lakini kinde yaani inde rende buya. Tindi konya koenda nonya kimbunegete, nabo ntimogete rende. Bono nkanya koenda rende nkanya koenda, buna nasambete amasakara ya ejikoni naruu nyagetari rero iga. Bono, nkarwara rende buna ng'ake, bono ekero giaika, kegasoa gwatika. Ekero giasoa gwateka gegatwara riote. Ekero giatwara riote nkaenda Nyamira. Nyamira ekero nagenda, eri riote no rire, bagantebia ng'a chibesa nobwate chi'egesigei elifu nane, torore yaani toteme torore, tobutore kwerende akanyama tochie gopima rende tomanye. Chibesa echio bono chiatoka, ekero chitatoka togacha mpaka aa, riote riria rikaba rikabwena, ekero riabwena rikabwena pi. Yaani pi naende otarore gose riote ndiarenge oo. Bono, kegasoa bono goiteka amache, kegoiteka amanche bosa. Erio giasokire? Ek- buna kere iga, ngete buna kere iga mpaka riote riarure oo. Bono, nkabwata rende kegasoa goiteka amache aywo, bono ekero giaitekire amache aywo, ndengereria rende getare goiteka rende kegusue, erio kiabochogete, kekabochora yaani engoro ekabochoka, kegaetia amanyinga amange bokong'u, erio kiarwarete riote kare. Engoro eria bono echia korigigwa ase rende yaruete ekaitekia amanyinga aria, engoro eria teiyo. Bono nkanya koba igo nkanya koba igo, nkanya koenda buna nagotebia. Toigweti igo mwanso mwanso rende nari eri twachiete nyamira eri kiabachogete, Eeh bono. gekabeka riote. Naende bono gati kabere, naende nkagenda. Ekero nagenda, nkaegwa rende amariogo rende nkacha, nkagenderera rende konya konywa amariogo aria. Chinguru chikamanya kong'erera, ntari koenda nonye mogondo, ntari ko nonye no nonye na ogotara rende, nkoigwa buna yaani nkoigwa buna na esiororia, chinguru gete yaani chi chikoera. Bono nkaba igo nkaba igo, igo nagotebia tingotebeti nyamira kabere? Eria gatato nkagenda, nario erio bono nachete, ntaragenda ande. Ri rende esabari ya kane, nachiete ikonge nagotebia, ngachia nkarwariwa. Bono ekero narwariwa omonto oywo ikonge, agantebia ng'a kiane neire ngekonyarekana. Nkamotebia rende nkware kong'ira nyamira rende aye buna omonyagitari rende ndore naki nkogweniwa. Agantebia kiane neire, akamboria iga, abanto bamino mbarwarete kende sukari gose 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 cancer gose rende igo oborwaire boria bwa ime rende. Buna amanyinga agoaka igoro. Eh. Nkamotebia esukari ero nere seito rende, bamura baminto mbarwarete oyomo nakwa, esukari. Bono ekero nere esa igo, oyo bono oikonka agantebia yaya, rirorio okogenda naende nyamira, bwerese nyamira, ekero kweresire nyamira, nyamira bamanye ninki. Nkamoboria rende, nkware kong'ira rende buna omonyagetari rende, agantebia noo ngotoka araria nyamira. Togachia kogenda rituko erio bono erio nerio omoerio bono kogenda nyagetari ntaragenda naende. Akamanya gontebia, eh nkamanya akamanya gontebia nyamira ngotoka. Togachia kogenda nyamira aria, togachia koo togachia komochekia togachia komochekia, gose rituko riaye ritarenge tingomanya. Akarwa ororo rende, akabora igo, inche bono nkarwariwa bono enchera eng'ao rende, ngacha rende, nkarikerwa amariogo rende nyamira oroche buna oko okorikerwa nigo okorikerwa kwakora ki? Gwachia kwagora amariogo. Nyagetari ya Nyamira. Tokagora amariogo, ekero twagora amariogo togacha nkanywa. Narachi bono ang'ita, akang'ita, omwaka oyo oera bwensi pi, yaani ntari konyara ko yaani ko yaani gokora gasi. Nkaba nkaba, bono naikire December, December eye ya bono. Eeh yaetete omwaka Eye ya oetete. bono bono tore iga rende twakorire. Gekamanya goika bono gekamanya gonsamba, yaani kegansamba, kegansamba mpaka gekabocho. Gekabochoka. Yaani tari tari gekobochoka, yaani tari gekobochoka, gekworokia buna riote ndibe. Yaani ime bono, yaani ime. Bono kwamanya konyora, yaani nkamanya konyora bono okorigisa, noroche. Mwanche morigereria Na iga ekamera yane ntisema ase bo. korigereria iga iga. Tindachi. Eh, oyo noro Tindachi bono omochana. Eh, Kore- oyo- mm, Gekoramwama iga nkeri kworokia kende. Noche bono buna iga iga, iga, aiga bono nabo aransie ansie ansie, onyore gegokora ki? Gekoreta bono obobe. Nkianya kobochoka kerwa maira, nkianya kobochoka kerwa ki, amanyinga aria aruete ritang'ani nagotebirie ote riamerete. Aria okwo naraetete mpaka bono. Ekero ogokunwa nkoigwa ore bororo? Yaya tindi ko tindi koigwa bororo pi, nobwata pi iga, tindi koigwa yaani kegoika giakenda giaika giatwara riberera. Bono kegoika ekero kegoiteka amache, noroche engoro eye, noroche engoro eye, chingoro echi rende igo, iga bono ekero kiagarokire, nachi bono chigoiteka bono amache, chiaiteka amache. Ekero amache agoiteka ng'aki okoigwa? Ekero amache agoiteka? Amache agoiteka kabisa, agoiteka kabisa makorenge naki rende getare ko goiteka ke kiororobe, yaani kegusue, manye gokora ekwende. Bono, ngachaka koigwa bono iga. Yaani noroche iga, bono nonye ekero nkorara, obokong'u, bono gocha igaa, namanya Bwekong'usete. kobua nakirire kiri gocha aa bono, na okogoro oko, tingotenena dakika nyinge oko, tochi omokia oyo, okogoro oko tindi gotenena dakika nyinge, naende ngoika koria kwa kwaresana kabisa. Nabo bono nachire chinyagetari chire igo. Noo noo nkonya koenda rende igo, nanya koegwa amariogo ayio nanya konywa. Kero kende omonto arataka korora ase egento eke kemererete korwa, nanyare korigereria? Omonto arataka gokerora ase kemererete korwa, ase gechakerete. Ase korwa aa, bono inki tokorora ntaigwa bororo. Gose kero kende eyanga tokonyara korusia iga? Onyare korusia eyanga iga? Eyanga nintarusia bono tokorora ngete iga iga noo riote riamete, riote riamete aa. Tori roche? Yaani kero kende kero kende gose kware gosukia yanga iga, eh omonto anyare korora korora buna kemerete. Eyanga nabo nkorusia. Taratiga koyerusia yonsi bono. Rora aye. Timanyeti omwanchi omorigereria gose ekamera yane nenyare koba gekorigereria inde torore omong'ina oyo omochando oye boronge ng'a ng'aki ore, ekiagera ototebirie ng'a otemire goeta chinyagitari goeta. Igo twataka komanya boronge ng'a omochando oye ng'ai ore, ng'aki egento eke kianyarete koba gekomera ase omobere oye. Timanyeti omoaki chibicha ng'a ng'aki aranyare koba Ekero kende iga akomorekera iga iga erinde tonyare koba tokorora egento kegendererete nkereki eke. Bono omong'ina nabo nataka ng'a kero kende kware gosukia eyanga iga, Nasukirie, eh, tori yanga tobwati korusia, mochando. omoaki chibicha iga iga nabo aramoreke ekamera Tobwati yane ase mochando. korigereria iga iga omwanchi omorigereria, nabo okorigereria orore omong'ina koreng'ana buna Yanga abwate korusia tobwati mochando igaa. omochando Aiga ore. bono nari ntari kogunya eku yaani, yaani ogwekumba igaa. Sukia enga eye igoro, sukia enga eye igoro iga eyanga. Inche imokia igoro tindi kobua igoro. Eyanga eyanga yoka. Ndambore? Eh osukie igoro iga. Gochia igoro? Oo. Mwanche omorigereria chibicha ogendererete korigereria na echia omong'ina oye buna abwate omochando oye, oyio omochandire ase engaki entambe. Ekero tokorigereria iga ekamera yane ekorigereria, nabo abwate omosigo omonene. Bere kagokwanera oborwaire obwo buna bwamosumbuire ase engaki entambe. Kero kende nabo ogoika gwatantana ekiagera na amang'ana are amakong'u, na oborwaire bwabeire bokomochanda, botaramanywa goika bono ng'a mborobio obo. Omong'ina nyagetari nere gwachire ande goete goetania Nyamira. Tindagenda goetania Nyamira, tatiga Nyamira nagotebia nachire karenga kane, gatato. Nkwanya kogenda ng'a ogotatiga Nyamira? Yaya nanya kogenda naende ande, eh. Kero kende omong'ina oranyore omonto ogokorusia iga iga akoire goika enyagitari ende eng'ao ase kero kende orarigererigwe na korora gose nokonywe ng'a bwanche. Ase buna bono gose kare. Yaya buna bono buna togokwana, ekero kende onde otorigereretie ase etibi aria, nabo eratoke na omonyagitari, nabo eratoke na omonto obwate ebirengererio ebiya otagete kogokonya akoire ase enyagitari, ng'a bwanche korwa bwabo oria ogende nyagitari. Nabo ngwanche lakini egasi rende ebinto mbigosareka. Ebinto ebi bono gose naye bweka ore ng'a okoroseria ebinto ebi ekiagera, ekero okoirwa nonyore endagera okonya koria. Obomoyo mboro, Eh. obomoyo mboro oboganetie. Eeh, chingaki echi okoirwa nyagitari, norigerigwe endagera okoria. Nkoria mpaka nyomba. Igaa ntokorigeria iga okoria nyomba igaa iga, nkogicha ogende nyagitari ng'a bwanche. Ache ao rende tingomanya, lakini ebinto bigosa bigochandeka. Omwancha omorigereria omong'ina agoteba. Omong'ina na omokong'u. Naki gwateba okorokwa omong'ina? Erieta Jane Moraa. Jane Moraa. Omogaka Nyanumba. Eh, omong'ina Jane Moraa Nyanumba agoteba ng'a ebinto biaye igo birasareke. Lakini rende omwancha omorigereria egento togokwanera na omochando abwate bono buna togokwana ase ekenyoro eke gia Kianyoni eki kegotoka ime ye esublocation ya Boisanga one. Eyio egotoka ime y'elocation y'obwari, eward ya Ekerenyo ime ye constituency ya North Mugirango ecounty ya Nyamira. Inee, omong'ina onde onya kogotarera iga iga kero kende gotaka komanya buna omenyete? Monto ki? Onde tanya gocha? Yaya inche nonya na obokonyi hakuna. Monto taiyo onya gogokonya? Nonye na obokonyi obwo gose nonye mboboraka, nonye mbokwerende boremo obo, igo rende Monto nonye tari onya gogokonya? Yaya. Nonye na omo MCA bwa orogongo oro. Yaya. Nomomanyete omo MCA? Tindamomanya. Tomomanyeti nonye ndieta? Yaya. Nomanyete omobunge? Omobunge ee nimomanyete. Ng'aki akorokwa? Nyamoko. Nyamoko. Eh. Omosike Nyamoko? Eh. Joash Nyamoko? Eh. Ere onya komanya gose nobwate omochando oyo? Tamanyeti atarandora rende, bono omanyire. Kero kende erataka gokwana na Nyamoko, buna ere gwateba omanyete omobunge oo bwe constituency ya North Mugirango, ki oramotebie ekero origereretie iga iga ase etibi? Inche bono ndamotebie ankonye rende. Ee. Eh. Omwanche omorigereria o Inka TV, tobase kweba gotore ase ekenyoro gia Kianyoni kegotoka ime ye sublocation ya Boisanga 1 ime ye ward ya Ekerenyo ime ya North Mugirango. Eye ne location ya obwari nkomanyigwa. Ekenyoro eke gia Kianyoni buna twaika aa, omong'ina oyo buna omoroche omwanche omorigereria nabwate omochando. Nonya kagoseka, nabo abwate omochando, chire konyoinda indi omobeire omokong'u. Naende nigo abwate ebirengererio ng'a enka yaye ebase gotigara bosa, ekiagera nigo nigo etegemeete bweka korigia endagera eyio akoba gakoria, naki kero kende agotwara obwoba ng'a ekero ararusigwe aiga airwe ase nyagitari, ng'aki naende arachie koba. Omong'ina bono kero kende nkonyara ore kogenda mogondo buna obwo obwate omochando ore Tari kabere. mono. Chibando are koruta enyaroka eyio yachete gosimeka, nachia komorutera. Igo naende bado gokogenda mogondo na omochando oyo. Okoruta rende chibando. Omwanche omorigereria Inka TV, omong'ina oyo amato aye tari konyara koba agakoigwa buya naki gekogera togokwana ase eriogi ri'ekerengo kia igoro. Na ogotaigwa kwaye tari gwancha kwaye, na ase engencho y'omochando oyo abwate ore iga iga, noro omoreteire omochando, omong'ina gwateba ogokong'usa baka. Baka amato. Baka amato. Kobwatekana nomochando oyo ase omobere oo, ase omobere oo naende ng'ai okoigwa. Iga iga amareko aya, tindi korara buya. Ekero okorara, igo okorarera ensemo eyemo? Eeh tindi korara gochia, ngochia aa nkorara. Namanya koboka bono namanya konyora bono narosire mpaka amagoko aya, nagotebia mpaka okogoro oko nkori buya. Mwanche omorigereria ecamera yane ase korigereria omong'ina okogoro oko buna agoteba, nabo ase korigereria nabo okonyora ng'a emeki yaye yachakire koringaka ekero kende nonye na amanyinga tari goeta buya, igo ng'a ase obomaene ng'a nabo atakeire kogenda ase nyagitari na korigererigwa. Omong'ina goikera bono buna togokwana, nki gekogera otaragenda naende nyagitari? Nki gekogera otaragenda nyagitari naende? Tindagenda ase bono rende. Ninki esababu enene nereri? Chibesa. Chibesa otabwati? Chiratoka nogende nyagitari? Eeh ekero nebangire tari bono iga, ekero nebangire. Goika bwebange. Eke otagete gokora omong'ina inki ase ensemo ya okwebanga? Eke otagete kwebanga inki? Nabo nkwebanga rende manye nkoenda nde plan ge ai rituko gete rende eh. Igo ng'a bono gwanchire ng'a obankerwe nabo okogenda nyagitari, kore kwebangire. Ekero nebangire eh. Ekero kwebangire otagete korakore emeremo yake. Emeremo yaye teri gokora bokong'u, yaya. Naende bono omong'ina nabwate ase ngete na ase ng'ina. Bono iga buna mogokwa buna togokwana ng'a ng'a omomenyete komo gose ng'a more nere torarangerie aa, ekero kende nere aratueresa, buna kwabeire gokorwara omanyete omogano oo. Oria nere okorang'ira nyagetari. Oyo norori? Omomura? Ee oria okaransete ekerogo. Ng'aki akorokwa? Jared Ndugu. Noyo oo? Ee bono. Omwanche omorigereria o Inka TV, tinkweba gokoinyori ng'a nigo tore ase ekenyoro eke gia Kianyoni kegotoka ime ye sublocation ya Boisanga 1 ime ye location ya Obwari, eward ye Kerenyo ime ye constituency ya North Mugirango ecounty ya Nyamira. Togendererete gokwana nomong'ina iga iga obwate omochando omonene, otwerere ase oboime ng'a ng'aki omochando oyo ochagete na kero kende ng'ai omoikiri. Totebirie ng'a omwana oye naro omomura okorokwa Ndubi, obeire gakomoira nyagitari. Kero kende mwanche omorigereria nare gosaba ng'a nere tomorete iga iga, gose bw'ekamera ende anyare koba gagotwerera ase obwagare, omong'ina ng'aki anyarire koba gagoetanana chinyagitari goeta ase eng'encho y'okorigia obogwenia. Kogosaba gokire abwo abwo tochia ande are, Tokoirana gocha, nkoirana tore nomomura bw'omong'ina, erinde anyare koba kagotwerera ng'a omong'ina ng'aki abeire gakogenda nyagitari, na ase baikeire nararia, na egento kegerete omong'ina oyo ataragenda nyagitari, nkereki eke goika bono. Tochia ndare. Omwanche omorigereria buna nakoriereria nitweranere ase entunda ya kabere bono tokoirana na omwana omomura bw'omong'ina oyo oikaransete iga aiga, oyio togokora omogano aye rituko ria rero ase ekenyoro eke gia Kianyoni, aiga ase esublocation ya Boisanga one, ime y'elocation ya Obwari, eward y'Ekerenyo ime ye constituency ya North Mugirango, ecounty ya Nyamira. Karibu sana endugu yane. Ritang'ani karatotebia amarieta buna okorokwa. Jared Ndubi. Jared Ndubi. Onyarumba. Ah, Jared Ndubi iga nonka. Aye na omwana okarenge bwa omong'ina. Oyo okabere ase abamura. Aye noyo okabere ase abamura. Ekero atwanga omogano omweng'e ekero kende omong'ina ng'aki achagete korwara na kero kende omochando oyo buna mwaetire ase nyagitari. Egento ekio omong'ina giachagete egeke iga, konyora rende ntarakong'ainia buya. Ekero kiaba, obo bakorete amagoso ekero twachire nyagetari komoira korwariwa, agateba tari ogete okorete amagoso otachire nyagetari mapema, ekero kere egeke. Goetera ege goetera ogotagenda kwa nyagetari, ase eng'encho ya obotaka rende buna aeresete. Yes. Bono, rigaika ase engaki gete koreta obokong'u, agateba rende gekomoroma gekwamba go gekomoburia chinguru. Ntwamoirire Nyamira egesiri agakwa, Nyamira bagateba kiabeire egeka, Yes. getararusiwa. Lakini batebete ng'a nkemereti gochi gochi ime, nkemereti enyama isiko. Bono korwa abwo ekero giatigete nario twamoete Nyamira abwo agachia koakwa egesiri ekio tokanyora richibu boigo tokaboria abanyagitari rende egento ekio totagete gekee, nkenya konenea. Naende nigo kera kee, Nyamira mbatokaneti ng'a nkeri koraa bakaratotebia ng'a kerabutorwe kende kenyatta gechi koreta amachibu korwa oo, abanyagitari bande bagakana. Ekero bakaenda bagateba ekenge chieti gochia nyuma mono, bono omonto nabo atakeire anyore, nabo atakeire anyore amariogo, agokora ki? Akomosibia inde omochando oyio oye na emekia engochi ere yambe gotu magoro aye mwarora nabwate emekia ime, aye ekero naende kiacha giateka, naende togacha tokaa akaenda ikonge, onye getari korwa kobati. Cousin yane nere nare ororo omerete egento buna eke amerete iga omotwe aa, nachete akagamba nere akamopima akamobutora, nkagamba nkaenda nkamorora Robert oyio, Robert oyio agantebia morete, morore morore manye kogotebia. Cousin yane oyio ere namobutorete buya ere mbuya are mpaka bono tabwati mochando onde bwonsi. Robert oyio rende agantebia ng'a egento eke giachire are, ngekobutorwa, ngekobutorwa kerarete omochando. Bono agateba amariogo naro ororo akomoa, akamoa amariogo aywo, naracheteee nachete akaba buya sana na amariogo aywo. Naende ekero anyenywete, emekia eye ngo ngo emekia egocha obochafu boria bokorwa ase egento ekio, nabwo tobwatiche ase emekia eye etari totagete goticha emekia buna Robert oywo atebete. Bono agateba na eclinic atakeire kogenda aigwe amariogo korwa oo. Eclinic kere ki eke? Lakini kiongozi rende amariogo aria twaetwe, naro atakeire twane nyagetari gose aria ase chemist ya amariogo aywo akogorwa agorwa, oche onywe rende eng'encho yaye nabo Robert atotebetie igo. Igo ng'a abe gakoegwa amariogo, abe gakomenyera amariogo aywo. Eh. Ekero kende mwatemete komoira nyagetari ende ng'ao goetana Nyamira na Ikonge? Yaya nyagetari ng'ao ende teiyo twamoirire. Timwanya gotema nyagetari ende yonsi. Yaya. Mwanche omorigereria oyo na omomura bwa omong'ina nere omomura o kabere ase enka eye, nere togenderete gokora chinkwana nere na gotwerera ase oboime ekero kende ng'a ng'ai banyarire koba bakoira omong'ina gochia erinde ase eng'encho ya okonyora obogwenia. Ekero kende gwateba ng'a mwanya gotema komoira nonye nyagetari ende nonye mbosongo. Yaya. Gose gotanya gochia aye. Ekero kende timanyeti gose mwanya konyora naende bong'aini bonde ng'a ng'aki aranyare koba gakogwenigwa buna are iga. Obong'aini bonde aria mbuya twanyorire, onyore bono bokonya korigigwa nabo bokorigigwa. Igo bono kero kende aye eraikera ng'a notagete kero kende obokonyi, ng'a nchera ki motagete obokonyi ase more emeira nene mono nararia? Gose egento ekere ne chibesa, tobwate omochando, na bono okonyora minto ntotogete abana sita tore aa. Abande bengine nabo oyomo agoteba ng'a timbwati nchera ende, naye saa ngine omanyete nabo okoira buna bono omong'ina amoirete abwo konge, gochia abwo Nyamira twabegete chibesa amo twensi aro, akagwa egesegi. Yes. Tore amo twambete ebirengererio tore amo twensi. Naki bono ekeroooo aigete naende achiete korwa Nyamira twatebete twatebetiwe kwaigwa amariogo, amariogo aya agorerwe. Ekero morete ase Robert angabete inde omong'ina oyo, natakeire chibesa rende nchitakeire, ekanyora rende bagontebia ng'a nakwamoirete buna kwamoirete rende, naende nogose moirane buna kwamoirete. Igo bakagotigera omosigo aye bweka. Eeh. Naye ogoika okarosa. Na bono omosigo oyio ekero ore igo, nigo bono etakeire toikaranse, tokwane. Ekero kende kegotakerwa gochia ekero kekoba ng'a kiatakeirwe tokorwa intwe buna efamiri, yanyora ekero ntore amo. Igo kero kende goikera bono iga buna tore iga, omochando omonene ne chibesa chitaratoka ng'a omong'ina ochire nyagitari. Naboigo. Mwanche omorigereria o Enka TV, nabo tokoratebe ng'a omonto ogo gagokonyoka are moyo, noyo okomokonya nere nabo agosesenigwa kobwaye. Omong'ina amarieta ao ng'inyore ng'aki gwateba okorokwa? Natebire gatato. Yaani kwambareire mpaka gatato iga? Eh, ntebi Erieta Jane Moraa. Jane Moraa omogaka, Nyanumba. omogaka Nyanumba. Omong'ina Jane Moraa, timanyeti erieta eri ntari koribwatera, Gwantebire gatato bono nkane Bono gwantebia. nkane gwaika. Kane, bono gatano tori gontebia. Tigogotebia. Eh, eh, nonya omong'ina Jane Moraka agoseka omwanchi omorigereria, eh, nabwate omochando. Noyo twakwanire nomomura oye, eh, nere oyo kabere ase enka eye. Eh, otoire omogano oye buna babeire bagoonchokanana, kero kende bono nigo torachi komonyora omonyaroka oye nere, Aratotebie abere atato inki amaete igoro y'omong'ina ase oborwaire bwaye na kero kende ng'aki aetananire, tomanye gokora nomong'ina, tokore omogano oyo korwa ase ekenyoro eke gia Kianyoni ekio kere ime ye sublocation ya Boisanga one ime ye elocation y'obwari chinsemo echi chi'ewodi y'Ekerenyo ime ya North Mugirango econstituency ecounty ya Nyamira. Bono iga nigo torache gokwana nomonyaroka oye, iga ase egeka ekeng'e sana kere bosio, togochaka chinkwana nomonyaroka oye, omong'ina Jane Moraa, eyio achia koratwerera ere ng'aki amaete omogano o ng'ina, naende kero kende ere buna omwana omonyaroka, nsemo ki akorire koeneki ng'a ng'ina kero kende omosigo nkomogosuerere. Tochia ndare. Oche omorigereria buna nakoriere eira bono nigo togochia korakwana nomonyaroka bw'omong'ina Jane Moraa, Naye omong'ina bono tindeba rieta riao. Gwantebirie gwantebirie kane, gatano Bono togontebia. gatano ogochi goteba. Ah, oyo bono togochi gokwana nere eh, nomwana omonyaroka bw'omong'ina Jane Moraa. Jane Moraa nere obwate omochando omwanchi omorigereria, eh, nonya buna togokwana omogaka oye taiyo nasirete, eh, nigo abwate abana batano nomo ase enka yaye, na bonsi, naro otigarete aiga nkabori, ase abana baye abanyaroka onde naro otigarete aa? Abamura bachiire chinyomba chiabo. Igo omong'ina bono nigo amenyete bweka ase enyomba yaye, na abachokoro baye abwo kero kende bare abake, batanyare kero kende komosega-segera ase eng'encho ere konyora obogwenia. Titorakwana nomonyaroka oye, erinde aratotebie ere omogano amanyete igoro igoro ya ng'ina. Karibu sana mami, karatotebie ango buna okorokwa. Naomi Kerubo. Naomi Kerubo. Naomi Kerubo aye nomonyaroka okarenge ase gose nomwana okarenge ase efamiri y'omong'ina Jane Moraa? Omwana o gatano. Oyo o gatano. Igo omomura nare omoke? Omoke. Eh, omomura nere omoke pi. Ekero kende karatwerera ango Naomi omogano o mama omino buna oyo omanyete ase obweng'e buna abeire gakoenda ase nyagetari. Omong'ina narwarete. Na egento ekio giachagete komera, nigo twaroche ng'a na egento egeke kegocha kera kerairwe nyagetari kebwene. Tokaba togoshughulika rende gochia aa aria, torore rende gose nge ngebutorwe, tokairwa nyagetari, ekero airwe nyagetari abanyagetari bakamopima bagateba ng'a nki ngekobutorwa giachire are. Kebutorwe nabo arasire, ekaba agakoba gakobweniwa bono gakoegwa amariogo, yokomoo turisa rende ta takoigwa obobe omobere. Nabo twatema koo koenda nyagetari tokagenda, moerio bono togaika chibesa chikabora, chibesa ekero chiabora nango nabo twamoirete nonye ngochia Kenyatta, egere arigereriwe na abanyagetari baria abanene, lakini bono iga togikana ntobwati uweso rende ye chibesa. Bono omong'ina rende nabo tomorigeretie iga lakini ngomo nkoenda are eclinic. Onya korigererigwa rende. Egento eke ngoika kere geke engaki giateka. Gwateka okwo gegwateka, oyo ne ebrother yane are, na moka momura ominto naro ore iga arure enyomba eywo oywo oywo otirire saii. Sana sana nere ogocha oaka esimi oteba ng'a omong'ina orwarire, natoma amang'ana gochia ase oyo, oyo orindoka ocha omorora, ong'akere esimi ontebia omong'ina oyo abeire bobe, Eganeirie chibesa chirigigwe rende, airwe nyagetari. Yes. Nabo togocha twarwa chibesa tore inche na oyo, na esister yane nere ororo ere enene, omosike naruetete gati ya oyo bono oywo akobwatia, ere tari tabwati kwerende yaani are inse rende ere ntori gocha twamobeka mobango oywo, bwa ogochanga. Bono nabo togocha rende twachanga onde mia tano, na chiria tobegete rende omong'ina orairwe clinic abwo rende, oranyora rende amatibabu. Yes. Opumsika rende oirane oba boronge buna bono are iga. Ase obweng'e ngocha are onye koirwa clinic, ase eng'encho chibesa nchiatoborete tware komoirera Kenyatta. Yes. Achie korigereriwa rinde abanyagitari baria abanene. Eh. Ah, omwanchi omorigereria oyo to- twakorire chinkwana nere nomonyaroka bw'omong'ina Jane Moraa okorokwa Naomi Kerubo. Orure omogano oye omweng'e buna babeire bakomosiga-sigera ng'ina oyio ore Jane Moraa, oyio bono obwate omochando ase korigereria egento ki egento giachete buna egento egeke, nigo giakinire na koba omosigo ase omobere oye. Kero kende bono egento atakeire nokonyora obogwenia ase nyagitari y'ekerero, erinde kero kende gose ochia kobwena na koiranera obogima bwaye bwa botambe. Omong'ina Jane Moraa nigo anchete emeremo yaye y'amaboko, eyio kero kende akwoboera naende ng'a okogenda nyagitari ogochia gokwama ororo ng'a ng'o orayekore emeremo eyio buna ere enaro y'abang'ina baria ba kare. Lakini rende, egento tokomosaba nkeri ng'a agende nyagitari, na nyagitari bono teri gochieka omwanchi omorigereria ase engencho y'oboremeru bwe chibesa, bagoteba mechie maburu, ntebie omochando oo, ngotebie oyo one nabo orerore ng'a kero kende norabatari. Bono omwanchi omorigereria nare gota kogania ng'a tokore omogano oyo na omong'ina Jane Moraa, kero kende ninchi kogania ogose omoaki chibicha, nachie komoreka boikeranu, torarore omochando oye ase oboime bw'omong'ina Jane Moraa, ekero twayororire naye omorigereria nonyare koba gokorora, erinde orore ng'a omong'ina Jane Moraa amaene pi natakeire gokonywa ase okoirwa enyagitari, erinde anyore obogwenia, nere ase kobwena nigo erabe omochengo omonene nonye nase aye omorigereria. Nabo togotebani ng'a omonto gagokonywa kare moyo, konya oyomino karoche, natebe mbuya mono, naye nosesenigwe. Bono igo nagania torakwana nomong'ina Jane Moraa, na kero kende tonyore chibicha chi'obomaene igoro y'omochando abwate omong'ina Jane Moraa. Omwanchi omorigereria ongosaba okwabera ase eng'encho bono ntotagete korora chibicha boikeranu, ase eng'encho kero kende komanya omochando ime mono Oyio omobwatete omong'ina Jane Moraa, erinde nonya naye ekero orasukigwe kero kende gotaka komokonya, nario oramanye ng'a omochando abwate norori oyo. Kogochutera nkeri ng'a omong'ina Jane Moraa iga achagete korwara buna naganto agake, toratebe buna nagatona agake kare gocha, lakini gakaba kagokina na goikera bono kabeire omosigo buna bono ose komorigereria are iga bono. Negento ki'ogokumia, negento ki'ogoichania, na ekero okorigereria nabo orakumie sana. Lakini rende, abaminto goika bakonywe kabare moyo, na ekero bagokonywa goika bakonywe koreng'ana nemechando eria babwate. Omong'ina Jane Moraa nabwate omochando, mwanche omorigereria, ase ekenyoro eke gia Kianyoni ekegotoka ime ye sublocation ya Boisanga one, elocation ya Obwari ime y'eward eye ya Ekerenyo ime ye constituency ya North Mugirango ase ecounty eye ya Nyamira. Omwaki chibicha ekero agenderete konyorera chibicha boikeranu, mwanche omorigereria nabo okorigereria orore buna omong'ina Jane Moraa abeire gakonyora omochando ase eng'encho y'egento eke kiabeire gekomera ase omobere oye Ekio kiabeire gekomoretera omochando. Mwanche omorigereria egento togenderete konyora ne chibicha boikeranu na korora ase omochando oye buna ochakerete. erinde ekero kende nario oranyore ebicha boikeranu ng'a omochando abwate omong'ina Jane Moraa norori oyo. Ekero kende omong'ina timanyeti ng'a. Mbari negento eke ekero ogotara nekerito kere? Ekerito. Ntanyara kogenda bwango. Igo goika ogende ng'ora ngokorosi kere. Nkondosi kere. Naende nsemo ki y'omobere kegocha giakoretera omochando okoigwa ng'a kero kende ngwatigwa ore gose nkoromwa ore? Gete nokogoro oko nabatebi kore bobe oko. Okogoro gwoka. Nabwo buna kwaigwa omwana ateba, erio twachiete ekongo ekiare eke, ekiarenge bobe eke, kiare kong'atia. Ekero twachiete ekongo. Omwanchi omorigereria o Enka TV, oyio noro omogano obeene, na eyio nere ebicha kamiri, ekworokia buna abwate omochando bw'ogokumia omong'ina Jane Moraa ase ekenyoro ekiya gia Kianyoni. Aiga bono, nao tware korwa ogosaba ng'a kero kende Mosamaria onde oratware okonyara kwaye, ekiagera efamiri eye tayari yatebire ng'a nebwate oboremeru bwe chibesa, echio chiragere omong'ina Jane Moraa arusigwe aiga na koirwa ase nyagitari ase aranyore obogwenia. Kero kende omong'ina Jane ogosaba kwao ngorokia oko? Nakoboria ng'a nimbwene gwantebia nkobwene ande? Nkobwene ore ee. Ee rende. Igo otagete obwene? Ee. Mong'ina Jane morana omokong'u sana nabo agokoboria riswali rigosinya lakini rende egento ekenene natagete kobwena na ntwegenete ng'a nanyare koba gakobwena. Kero kende ase oria onde bwensi okorigereretie, ase onde bwensi okorigereretie ase etibi chinsa buna echi, motebie ngokoreng'ana buna ebirengererio biao bire aye omonyene. Nintaete mbwene, eh, onye chibesa chigotoka tinkobwena rende. Mwanche omorigereria omong'ina Jane Moraa, tabwati mang'ana amange, lakini Omochando abwate nere oyomaete. Bagoteba ng'a oyobegete egekoroto nere okoigwa ase gekomiga, nabo abwate omochando obene atakeire koba kagokonywa. Abwo nao togokorera omogano oyo ase rituko ria rero, ekero togosaba ng'a aye kero kende oranyare koba gokorigereria omogano oyo, na kero kende ogokune ase enchera eyemo gose eyende, nonyare koba gokomokonya omong'ina Jane Moraa. Omong'ina obwate esimi? Eh? Yaya. Kai. Timbwati. Kero togokorigia ng'aki ogotoka? Timbwati. Mm. Inchiri gotoka karende. Mm. Onde nare bwegenete torarigie twakere esimi eye ekero twamonyorire tokonyore? Ee omomura oyio mwakere, Mm. enyaroka ero na eyabwo oye bono ero tomobeke oo. Omonto oragende bwoye insa chinde chionsi bono. Omwancha omorigereria tari go tari maseko arenge ko nabo tokoraetige maseko, ko twaikire ase enka ya omong'ina Jane Moraa, naende bagoteka ng'a bagoteba ng'a ogoseka nakorokwo na eriogo. Igo nabo okoraseke omong'ina Jane? Nabo. Nabo okoraseka igo rimo iga gwakobia, Eh bono. ng'aki rende togokora? Ogoseka na eriogo. Ogoseka na eriogo omong'ina? Eh. Naende onyore akareti igo kwanya gotegerera nonye na akamosiki gake gake koraire. Tari bo. Eh, Nabo. lakini noche obwene. Gocha kobwena ande mwane. Ntobwate okwegena ng'a kero kende, ekero oragende ase nyagitari nobwene. Eh, ekiagera, naye na omong'ina okwerigeria obwate omokia sana. Tari bo. Eh, ng'aki okoratebie abang'ina bande baria bakonya korara batari gokora emeremo? Batabwati na batware agaticha. Bono mbanyegene buna ndwarete iga? Eh eh, tokorabatebi rende. Yaya tinkobatebi kende. Gwakanire. Kende nkeiyo nkobatebi gaki abare buya. Eh. Bemanyere boka. Omonto orwarete namanye amang'ana gaki. Oyo oyore oyore buya emanyere Nere bweka. obwenerete go- gontebi inche oria ndwarete. Agotebi. Eh. Aye tori komotebi. Antebi kora iga kora iga. Mwanche omorigereria ne challenge akorwa omong'ina Jane Moraa eh, agoteba ng'a ere nabanchete emeremo yaye lakini egento kiamoreteire omochando getagete komotenenia eh, emeremo yaye Nomochando oyo twabeire togokworokia, naende nabo oyoroche, nomochando omonene kianda gia ikomi atakeire koirwa nyagitari. Eh, totake konyora enamba, oche otoe enamba? 0718 0718 439 439 30 30 3 3 Eyio nere enamba y'esimi mwache omorigereria anyare koba gakorwa. Mong'ina nakire mbuya mono sana ase eng'encho y'okwera ogokwana igoro y'omochando obwate. Tari bo. Ee, Nyasae nagokonye, Eh. na goetera onde bwensi oria orakorore na kero kende konyora enchera eyemo gose eyende orakonyeke, nokonyeke Nyasae namosesenie. Igo. Twara ogosemeria ng'a nobwene. Igo. Mbuya mono sana. Mbuya mono. Yes. Ah, omwanchi omorigereria. Bw'echannel ya Inka TV, goikera abwo nabo togoikera omoerio bw'omogano oyo korwa ase ekenyoro eke ekia gia Kianyoni kegotoka ime ye sublocation ya Boisanga 1 eyio egotoka ime ye location ya Obwari eward ya Ekerenyo ime ye constituency ya North Mugirango ecounty ya Nyamira. Gosaba gwaito nkori ng'a omong'ina oyo nere are gokonyeka abwene, nigo yare gocha koba omogoko omonene. Kwa niaba y'etimu yonsi eria twabwaterana ase engencho y'okoena ki onsi agoikeire ase ensemo ye chibicha, Brian McKnight na Bridget Kerubo, goaka mbuya mono sana ase engencho twabwaterana eri koena ki ng'a omogano bw'omong'ina Jane Nyaboke nkoyorora ore na kogoikera, ende naye ekero ogendererete goaka esabu ng'a ng'aki nere arakonyeke. Bono korwa ase ekenyoro eke timbwati kiamboria ngoteba mbuya mono sana, genderera korigereria Enka TV echannel yao namba eyemo, eyio egokoretera emegano yonsi egenderete gokorekana nonya buna abanto bachandegete. Nkorokwa MC Dudus.